Okay. Hi guys. Kamalam. Hayi kusela sigaba lapho sisi. Shoben? No. Debru shoben? No. Ifuna ayi. No. Ese skip aso ayi. Okay. Yan? Hi guys. Sisenzulwini. Hayi man. Sisize koshi. Ngoba sisize. Okay, hi guys, ngulizole. It's been a while. Zithini? Qala vlog. Siyavlogga namhlanje. Soba zivlogist. Vlog yana yeah. Cameras. Masiqhela ukuthi internet. Andiyazi the camera was intro, so that's why it's weird. Because it's like cameras. Asayeka lo. Hayi uyona, ibuye ngoma yami. Jemtala mdano yego wala machi gwachi goni mtala jemtala mdano yego wala machi gwachi goni mtala jemtala mdano yego wala machi gwachi goni mtala Okay, so apha bohlulela impahla ulizile bezithathela into zakhe because akwazi uzinxiba kanye ngubhuti, so bayazikhethela. Then ngoku sadecide masamse eshop to buy some snacks. We bought a drink and chips. This is Azola, me and my mom. And then here ulizile nophelo bafuna uthunywa by a shop. So bebe Balek, and I had to chase them around because I didn't want to go to the shop also. I saw the shop so this is them. They Balek until Sakotu, and we had to save water to buy them. Right. Mama. No days off. Another one, but TikTok, mama. What TikTok? That's It definitely so my money go. 19. Where Delft? It's the same price was. Yeah. Century City 29. If you Cape Town. And you only Cape Town. That's 28. 29 is Century. 1 rand more. Alright. Joy pal. Okay. We just playing it cheap. Grade 8. A technical. Delft technical. Where is the few minutes? Guys. Where And say for city. Where is the few minutes? They balek. Huh? They balek. We balek na to. Enzi. Inwelula la hlobo. See. Yabe abantwana bethu. Babaleka la the angle of the center is nice to the second part. Oh. Yeah, actually triangle as it we find out. Yeah, babaleki. Teka njani? Ndiyakuva. Ndiyakuva. Yeah, una wrong. Akutsa. Kwanzani? The motor green. Oh. Ethi ngithanda uzikhwela The ekseni. motor yo.
Mina imoto iyafana umculo wayo umnandi. interior hayibo I'm take isipika nje sifaka apha ngaphakathi izoba nomculo ladies Izaba nomculo wena. Uma kuthiwa abantu abathile bangoyika esayithi yabo babe zathatha ifowuni apho. Utheni ihamba ngayo ecala? Why? Isichivilile phakathi. Angisabi mina. Ukhule ngasekhayelitsha nje. Was a Delft wena. Likhulu. Linesidima kodwa igama lakhe. Anasidima. Ngathi kawunomenshi ngathi khona into hayi. Ngiyalila kids in the golf. Like ligwa. Like in the party. Kaya alo 31 rand. For the kids. Yeah, iyadlala South Africa. Yanda yaqala ngo-22. 22. Bendiva uma uLeicester City iyadlala seqalile. Qala 22-8. So we are making it. Ireland. Ayo France nale bendiboni. France sizibethile sisi. Bidlala last week. Last week. Ngobe ndikumaskandi. Awuzange ngona ngena phasa ndandibona manje stress. Yayisephelile imatch wona ndifika. Thulani uyenza ungcokola start. Benondisi. Hayi Thulani. Ngada ndafana sport. Awumalume yokayibukela ibhola. Ngaseyibethi ithi. Betere mina besike ngithule ngiyafi. Malume. Ngathi coach. Bayibale. Ngasangena ngokwakhe. Coach bayibale. Andiyazi. Uyambuza ulizile pha u-order we hayi ke akho stress. Uthi hayi into ne-stress asisikolo. Upholile. Abena sidima sanitshomi. Ngicela wena uba stress. Ayo chulizile umntana hayi. Kuyakhiwa apha. Imall akukwazi. Mole sikathi. Hayi bona nje imall bano extender leya. Umhlaba wezinto. Abanayi library ke imali ngiyalibali. Why do you know that? Abanayi library stress. Why you years old? Yazi ba what yazi abanayi library. Mina ngithe civic center abanayi. So it might be civic center. But indlela ejonge ngayo itheni ijonge ngapha. Ngathi ijonge ngapha le nto. Ayijonga ngapha for abantu So bangapha. izojonga le ndlela. Right kodwa xa ungathi uyarosha ungena phakathi ungathi ungena pha ngapha e-library. Uhazi ke ukuthi ungangena ngaphakathi bawukeza security. E-library Onye umsebenzi endake nambawa apha life uba yi-librarian. The fact that abasisi base-library bapholile uRoach. Hayi nafundekela kanambini. Wayiphoxanyana sis. Depend. Yaba depend library. Depend. Yeah, depend. Uzowuyibuyisa incwadi kaloku ya Lala mali iyanyuka every week. ngoku ke kuthiwa kwi-free week uyawuphinde ibe khona la free week. Linda la free week uyizise. Ufunda ntoni? But kaloku yisise. Ukawudinga incwadi manyanyanyanyani. Like you really bad. Ndiyazi laba iphi leyo ncwadi.
Awuya nalo ncwadi? Ndihamba noncwadi wayiphi. Kulaa doti wakugcwele kulaa ntsontso. Yayincwadi yento ufuna ukuyoyibuza phaa uba yintoni igama lencwadi wawushilo. Ndibuze uba yimalini xa ndibhatala imali yakho. Xa unayo uzayiseyiva. Yayi-200 ngoku noba yimalini noba yi-900 ngoku. Uyakhumbula ngoku wayityala one time Bafumana ipicture yakho. ulaa mntu elangabhani wayityala unkcubeko yayimali eninzi Photocopy picture bayibeke phaa emnyango. uba uphinde ungafumani ungangcwali nyhani. Wenze ifront.